Vakabula ka veikidavaki tale tiko yani vei keda na noda na sema tiko mai ena porokaramu e vakatokai tiko na Veivakararamataki ena gauna vinaka oqo. Nuitaka ni da na marautaka vata tiko na ituvatuva kei na veitalanoa ena vakayacori tiko yani ena noda porokaramu talei vinaka oqo. Da vakavinavinakataka kina na Kalou, na loloma ni Turaga ni rawa ni vakatara me ra yalo rawarawa tu na acting commissioner ni noda ovisa ena matanitu lomani qo ko Viti, me ra talai tu mai na ivakalesilesi me ra mai bulagoci keda tu ena porokaramu vakatokai tu na Veivakararamataki, ka vakauasivi na itavi era qarava tu ena siga kei na bogi na tabacakacaka vakaovisa. Da vakavinavinaka tiko kina na gauna vinaka oqo ni tiko vata kei keda na turaga ni ovisa, Acting Director of Community Policing, turaga ni ovisa Malakai Raceva. Ka da vakavinavinakataka kina na nodra bula ni ra solia na nodra gauna me ra mai noda vulagi tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa, ni bula vinaka. Na tei vinaka mo ni vakamacalataka, vakabula mada vei ira na noda era sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo. Io, vinaka vakalevu. Au taumada au vakavinavinakataka tiko na opportunity oqo ni rawa ni gole mai nomudou vatavata ni veitalanoa oqo me da mai veibulagoci ena itavi sa qarava tiko na tabacakacaka ni ovisa. Au sa vakabula tiko yani kina na noda vanua e Viti, na yasana e 14, vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga edai. Au sa vakabula tiko yani, au nuitaka ni dua na gauna vinaka ni noda veitalanoa oqo me rawa ni da wasea vata kina na itavi levu sa qarava tiko na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka sara. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa Malakai. Au kila ni sa ra mai vakamacala oti tiko na marama director ni community policing, e baleta tiko ga na itavi e qarava tiko na nomudou tabana ena kena sagai tu me da sema vata tu keimami na lewe ni vanua kei na tabacakacaka vakaovisa. Kila ni macawa rua sa oti mai vakaitavi tiko kina o turaga ni ovisa Emosi, mai tomana tiko na vakamacala na itavi levu dou qarava tu ena gauna talei vinaka oqo. Sa vakabauta ni sega ni rawarawa ena gauna da donumaka tu oqo, e. Turaga ni ovisa, au kila ni dua vica na macawa sa oti au a voki tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito na acting commissioner ni noda ovisa. Sega wale ga ni soqosoqo lotu vaKarisito, lako curuma tale tu ga so na isoqosoqo NGOs ena kena sagai tu ga me veisemati tu na nomudou tabana kei keimami na lewe ni vanua. Rawa mada ni o ni na vakamacalataka me yacova toka mai qo na cava dou sa bau raica toka na neimami sema yani na veisoqosoqo lotu vaKarisito kei na veisoqosoqo tale eso e tu na noda vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu talatala qase. Vaka ni sa vakamacalataka tiko ya, na gauna sa mai taura kina na itutu vakatawa ni veiliutaki na neitou komisina vakatawa. Matai sara ga ni tuvatuva keimami a sarava ni sa tuvanaka o koya na nona sa veisiko na veisoqosoqo lotu, e. Vaka ni vakaraitaka tiko ya, sega ni soqosoqo lotu ga vaKarisito, a gole tale ga vei iratou na Hindu, gole vei iratou na Musulomani. Io, vakameimei i Suva, ni vakabauti vakalevu ni veisoqosoqo lotu na kena valenivolavola liu taucoko era tiko ga i Suva. Sa mani liu kina o koya na nona sikovi ira na veiliuliu ni soqosoqo lotu. Na kena lai sagai tiko ga na kena kerei na veivuke mai na veisoqosoqo lotu ena kena mai tokoni tiko na cakacaka levu keitou qarava tiko na tabana ni lawa. E dua tiko ga na noda ivalu, na kena valuti tiko ga na cakacaka ni butobuto. Ka keitou vakabauta vakalevu, sa liutaka tiko na komisina vakatawa ni tiko na itavi levu ena lotu ena kena vukei me vakalailaitaki na basu lawa ena noda vanua. Ia sega wale ga ni o koya talatala qase, a veisiko tale ga o koya na Vualiku. Keimami raica tiko ni a lai vosa vei ira na veisoqosoqo lotu ena Vualiku, a soqoni mai o ira na kena italatala. Lai vosa tiko o koya vei ira, bula ira tiko ena sasaga levu oqo. Vaka kina gole tale ga o koya na yasayasa vaka-Ra, lai vosa tale tiko ga o koya vua na isoqosoqo ni veisoqosoqo lotu vei ira na kena italatala. Na nodra lai bosei tiko, vakatakilai tiko vei ira, vakaraitaki tiko vei ira na wiliwili ni basu lawa sa yaco tiko na noda vanua kei na itavi levu e tiko vua na lotu me rawa ni veivuke mai kina me rawa ni vakalailaitaki na cakacaka ni basu lawa. Turaga ni ovisa, ni o ni cavuta tiko vakawasoma na soqosoqo lotu, e? Ni soqosoqo lotu nona itavi na bula vakayalo, nomudou na tabacakacaka ni ovisa na bula vakayago. Sega wale ga ni o kemudou na tabacakacaka vakaovisa, o kemudou vata kei keimami na lewe ni vanua. Rawa mada ni o ni, de na so na iliuliu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito era na sema tu mai. Rawa mada ni o ni na veivakararamataki tiko na tikina ya ena itavi levu e tu ki na soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu talatala qase. Ena veiqaravi vakayago, eda kila na vosa oqo na veimatalotu. Keitou na tabacakacaka ni ovisa keitou sa qarava tiko. Oqo na yasana vakayago. Keitou sa sema tiko kina na veitabana tale ni matanitu kei ira na vei NGOs. Na kena sagai me wali na leqa ko tarai keda tiko na leqa vakayago. Vei au, Ni da raica tiko na basu lawa e yaco tiko na noda vanua oqo, e rua ga na ka au dau raica o yau. Baleta ga na leqa vakailavo, kei na karua ga baleta ga na bula biliraki. Ni da raica tiko vakalevu na, o ira na basu lawa tiko qo, ira leqa vakailavo. Kei na karua, ira sotava tu na bula ni biliraki. Ke ra sega ni birilaki mai nodra vuvale, era birilaki mai vua na itikotiko ra tiko kina. Sa da rogoca tiko vakalevu na sisi, sa gone sisi sara mai tiko i tani. Baleta tiko ya na bula biliraki. Kei na karua ga na bula vakailavo. Kena ibalebale o rau na rua oqo, e vaka tiko me vakavu tiko ni nodra basu lawa tiko e vuqa sara na lewe i Viti ena gauna oqo. Io, ya na sa sasaga tiko na tabacakacaka ni ovisa. Ena liga ni veiqaravi levu na kena maroroi na lawa, ya na yasana keitou veiqaravi kina ovisa, ra dau vesu mai me ra mai veilewai. Kei na karua ko keitou qarava na tabana ni veikaukaua. Ko oqo e yacana tiko vakaperitania na proactive. Ko keitou, keitou qai semata na tabacakacaka ni ovisa kei na veisoqosoqo, NGOs kei na soqosoqo vakamatanitu. Na kena sagai ni lai lovi na leqa oqo ni leqa vakailavo vata kei na bula biliraki. Kena ibalebale e lai tuvanaki e dua na ituvatuva vaka e sa vakadavora tu na matanitu ena nona roadmap. Na kena soli na equal opportunity vei ira na lewe ni vanua taucoko me ra rawa ka vakailavo, me tautauvata na noda level e rawa ka. Keitou sasaga kina ya. Ya na sasaga vakayago. E yacana tiko beka na social economic development. Na kena lai sagai me laurai, tauri mada oqo na ira na youth group, na veikorokoro. Kevaka ra tiko na nodra qele, rawa ni ra tidalo me vurevure na nodra ilavo. Keitou na sema i kea na agriculture, agriculture mai caka voli vei ira, cicivaki na isoqosoqo, tei na kena dalo, cavu, matua, volitaki, laurai na kena makete, me roll tiko kina na ilavo ni nodra vakatorocaketaki na isoqosoqo. Ya na yasana vakayago. Io, na sasaga oqo ena sega ni taucoko, baleta na tamata, ni o keda, na yago oqo na ka mate. Kena ibalebale keitou qarava tiko ya e dua na ka mate. Ko na ka bula ko tiko i loma, na yalo ni tamata. Kena ibalebale e sega tale ni dua na isoqosoqo e noda vanua e qarava na yalo ni tamata, na lotu ga. Kena ibalebale ni keitou sa qarava keitou na yasana vakayago, sa bibi tale ga kina na kena qaravi na yasana vakayalo. Kena ibalebale ke cavuka tiko oqo, keitou dua na ivalu levu keitou saga tiko kina, sega ni oti rawa. Baleta ni keitou vakabauta vakalevu ni sa bula ga na yalo ni tamata, ena bula na tamata. Ena kila na tamata na ka me cakava, na ka e donu me caka, na ka e cala, sega ni dodonu me caka. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa ni vakayagataka tiko na rua na ka ya, na bula vakailavo kei ira na gone biliraki. Au kila me na dua mada na nodatou cegu lekaleka ni bera ni daru na qai tomana tiko yani na veitalanoa me baleti ira na gone biliraki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Na wekaqu dolava mai nomu matanikatuba. Father, we pray in the mighty name of Jesus. Au tamata ivalavala ca, Tamaqu. Au tabu ikala mai vei kemuni. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on My TV. Ni bula vinaka tale mai na veiwekani, na veitalanoa e vakayacori tiko oqo kei turaga ni ovisa Malakai ena porokaramu vakatokai tiko na Veivakararamataki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa, na nomuni a cavuta tiko na rua na ka ya, na leqa vakailavo kei na ira na biliraki tu i tauni. O ira na biliraki tu oqo, o ira na gone ra wavoki tu oqo, sega wale ga ni o ira na gone, sa o ira tale ga na turaga, o ira na marama. O ira lako mai dua na matavuvale. Kei na nomudou vakanamata tiko kemudou na ira na veisoqosoqo ni gone se na youth, era na veitikotiko vata na veikorokoro. Vakacava o ira na gone ko ra sa mai tu qo i tauni se o ira na turaga na marama? Cava e sa tuvana tiko na nomudou tabana me ra vukei kina o ira na noda qo? Vinaka vakalevu talatala qase. Dua na tiki ni leqa tiko ni yasana keitou qarava ya, o ira na tiko qo i noda veitauni lelevu. Sa ra mai dau tukuni tu, sa ra mai sisi tu qo ena noda tauni lelevu. I Suva, vakabibi mada ga i Suva. Tiko mai Lautoka, tiko vakalailai tale ga mai nodatou tauni mai Nausori. Io, na tiki ni veiqaravi ya, a sa mai sema tiko kina vata na ratou na tabana ni matanitu na social welfare. Na kena sagai me laurai, me qaravi e dua na nodra vale. Ko na special homes vaya, me ra lai qaravi kina. Io, na ka qai lovi. E vaka e na kena nodra lai qaravi tiko na lala gone qo, e dua na veiqaravi sega ni rawarawa. Dredre tiko, baleta ni sa ra gone sisi tu loma ni tauni. Sa ra laso ira loma ni tauni. Ia na sasaga mada ga e lako tiko ya ni sa dau kau eso vei na homes ko sa ra dau provide taki tiko qo. Laurai tiko vakalevu ni ra dro tiko ga. Ra dro lesu tiko ga mai. Baleta tiko beka ni sega ni lai taucoko sara na kena lai veiqaravi kea na nodra lai laurai tiko. Io, e sa sasaga tale tiko kina qo na tabacakacaka ni ovisa kei na social welfare. Ena qai caka beka dua na kena vakatutu, baleta ni na vinakati kina vakalevu na ilavo me na tara na nodra special home ya, me rawa ni ra qaravi kina o ira oqo. Sega ni o ira wale ga na tabagone, vica tale ga sa ra matua toka, era mai dadawa toka ga qori i tauni. Da dau raica toka vakalevu na nodatou vunivi, a vica na turaga ra dau veitalanoa toka i kea. Sa na via rabailevu sara na kena qaravi. Ia oya na qai da waraka na kena vakadonui mai vakamatanitu me na tara e dua na nodra special home me ra mai qaravi kina o ira na sister oqo. Io, niu vosa tiko na biliraki, talatala qase, e dua tiko ga na kena iwase oqo, ko ra tiko oqo vua na noda tauni lelevu. Dua na kena iwase levu ra tiko ga mai na koro. Io, sa ra galu tu ga ena vei opportunity lalai ga ra raica, baleta ni sa ra biliraki tu, ko sa dau lai yaco tiko kina so na butako, so na iyaya ra raica ni tu vakaca sa ra taura. Baleta ni ra biliraki gona sa ra sega ni votai tu vua na ka dodonu me ra dau wasei kina, na cakacaka vakakoro, se na cakacaka vakavanua, se na magiti, se na veirairaici vakaveiwekani. Mani sa bula biliraki. Koya ke au raica tiko o yau, au vakataki au ni dua tiko na leqa levu ena noda itikotiko. Vakabibi na itikotiko vakakoro. Dina sara. Dua na kena ivakaraitaki levu, da raici ira na noda gone ko ra curu i loma. Dua na sasaga levu ratou qarava tiko na ovisa i loma, na nodratou program ko yacana tiko na Yellow Ribbon. O ratou sa lai yaco sara na nodratou veiqaravi na gauna e dau vakarau suka kina e dua na gone me suka na nona vale, o ratou sa dau liu. Yacana tiko beka vei iratou dua na nodratou advance party. Dau liu vua na nodra veikorokoro se na itikotiko ra tiko kina. Me ratou lai saga me qai mai na gone oqo me rawa ni ciqomi lesu tale na nona itikotiko. Io, ratou dau lai cakava na kena veiqaraqaravi vakavanua. Me sa ratou dau rogoca na veivakadonui mai vei iratou na turaga ni vanua. E dei na yalodratou me ratou na vakasuka mai na gone oqo ni na mai ciqomi na nona itikotiko. Sa dina. Io. Io, koya eda raica yani, so levu na gauna e caka na veivakadonui me ra ciqomi lesu tale. Io, na rai ya da sega ni tarova rawa. Na nodra rai na lewe ni vanua, vaka tiko ga e tiko dua na rai biliraki ni oqo na gone sa lesu mai loma. Turaga ni ovisa, na nomuni vakamacala tiko, qai vakasamataka tiko na nomuni vakamacala na wasewase i taumada, na itavi ni lotu, e. Ni kemudou sa cakava tiko na nomudou itavi vakayago. Ia, na gone ya se turaga ya, ena qai veisau ga ni sa veisau na yalo. Ia na yalo ya na qai veisau ga ke sa dabe na vosa ni Kalou ki na kena idabedabe ga dodonu me dabe kina. Ka sa bolei sara ga kina na soqosoqo lotu. Na itavi e tu ka kavi na veikacivi ni Kalou ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito yadudua. Me ra sikovi yani o ira na tu i loma ni tauni. Me vakadewataki vei ira na kosipeli. O ira na noda ra tu qori, ra tiko na vanua ni veivakarautaki, ra tiko kina qori mai Naboro, mai Korovou. Ka na bolei sara kina na noda cakacaka vata, turaga ni ovisa, e? Io, vinaka. Kauti kedatou lesu mada ga na, au vakabauta tiko na 2013 beka. Ena ituvatuva ga ni virikakawa, e caka dua na kena bosebose ka, mai caka qo na hotel qo na Studio 6, Studio 6. Ra gole taucoko mai kina na kena ivakalesilesi mai na veiwasewase taucoko. Era na digitaki mai vua na vei divisional committee, crime prevention committee, me ra mai lewe ni bose qo. Wili kina o ira na NGOs, soqosoqo lotu, vata kei na veitabana ni matanitu. Na kena mai sagai tiko me biu dua na ituvatuva ni veiqaravi ena virikawakawa me rawa ni wali kina na leqa vakayago ko wasea tiko ya. Io, dua ga na ka au via talanoataka baleta na siga ya. Na gauna sa caka tiko na veitalanoa, caviri tiko na veitalanoa, sa qai duri mai na nodratou counsellor na ovisa i loma. Koya e dau veiqaravi vei ira na noda ko ra dau vesu yani. Koya me vaka tiko me nodra counsellor se cava. E vuniwai ni mona beka, ira na kena dau. A qai tukuna tiko, au sa rogoca tiko, au qai tu cake o koya, sa qai tukuna, au kerea me dua noqu vakamacala. Sa qai tu cake o koya. Sa qai tukuna o koya vaqo, au sa rogoca tiko na nodatou veitalanoa. Na iwali ni leqa oqo, na ka vakayalo me vakavinakataki. Sa qai tukuna o koya, e sega tale ni dua na institution e Viti koya e qarava na matavuvale day in, day out. Na soqosoqo oqo, o koya e rawa ni qarava na matavuvale ena veisiga. Io, na leqa, na soqosoqo oqo, koya e vaka tu na sleeping giant. E tu wawa, ia e moce tu, a qai tukuna o koya. Ya na soqosoqo lotu. Ko na ka au vakamacalataka tiko ya, talatala qase, keitou sa qarava tiko ya na yasana vakayago. It's either na soqosoqo lotu, nona itavi levu ya na bula vakayalo. Kena ibalebale vei keitou, kevaka keitou qarava tiko qo e leca qo, e unbalance tiko na sasaga. Ena taika tiko ga, keitou na oca ga. Kena ibalebale au sa veisureti, au sa veivakauqeti na veisoqosoqo lotu. Kevaka au wasea tiko ya, au yabaki tolu mai na vualiku. Na 2010 au gole na vualiku. Na gole na vualiku ya, talatala qase. Na vualiku e Viti taucoko, koya e tutu dua i cake na kisi ni sexual offences. O Viti na gauna ya, 2010. Qai kerekere ga na veiliutaki vei au na siga ya, meu sa qarava au na tabana ni virikakawa. Meu liutaka mai na vualiku. Dua ga na ka e kerea o koya vei au. Au kerea ga vei iko mo vakalailaitaka na fika sa tu qo, tou sa rewa taucoko tu qo na e Viti taucoko. Ia koya gona a bucini ga ena masumasu. Dina sara. Matai ni noqu isoqosoqo a bucina mai Labasa, na nodra isoqosoqo na italatala. Dua na ka talei. Dina sara. Ni da gole vata mai na veimatalotu. Dina sara. Wili kina o ratou na lotu Wesele, veisoqosoqo lotu. Dua na, au yaco ni ka, dua na ka au lai rogoca. Ni o Labasa, dua na vanua e levu kina na veisoqosoqo lotu. Dina sara. Noqu kerekere ga vei iratou, biuta ga vei iratou na ka vakaivo, matai ni veika ni levu ni kisi yaco tu mai na Vualiku, au qai tukuna vei iratou, kedatou na gauna oqo Vualiku. I Viti taucoko kedatou tu duadua e cake. Au kerekere ga vei kemuni, kerea nomudou masu, veimasulaki. Se bera ni oti e dua na yabaki talatala qase, sa ratou va cake oqo e Sasa Vakara, a lutu o keitou. Ia, e dua na ivakadinadina bula vei au, na itavi levu e tiko na lotu. Sa dina sara. Io. Itavi levu e tiko, itavi levu e tiko vua na lotu, na kena caka na masulaki, eda kila o keda na vuravura vakayalo na warfare, e? Na veitauri liga ni yago i Karisito, e. E dua mada ga na ka levu keirau ni caka, me caka mada ga na masu. Meda masulaka ga na noda vanua, na kena vakalailaitaki sobu na basulaka na noda vanua. Kena ikarua ga, na karua ni porokaramu au cicivaka mai Labasa, ena veimatalotu kece ya, au sa qai vakauqeti vei ira, kedatou me tou sa caka crusade na live, na cava qori, na caka veivakalotutaki na veiyasa ni koro. Kena ibalebale na veitikotiko ga ra tiko kina me ra organise mai, me keitou ya dua na bogi kea, dua na bogi kea, dua na bogi. Au kerea vei iratou ya, keitou qai cicivaka ya. Na veiyasa ni koro ga ra tiko kina talatala ya, sa ra tara sara na kena vatuloa, ra cicivaka na porokaramu, na veiqaraqaravi tale eso. Na matalotu sara ga ya. Keitou toki tale dua na vanua, lako mai, ratou cakava na kena italatala, keitou toki tale dua na vanua. Lako tiko na masu, qai keitou cicivaka e vica na porokaramu ya. Ko tukuna tiko, se bera ni dua na yabaki sa lutu na. Kena ibalebale dua na ivalu levu e tiko na vakayalo, na yasana vakayalo. Na vakalevu sara turaga na ovisa. Dua mada noda cegu lekaleka, da qai tomana tale tiko noda veitalanoa ena iotioti ni wasewase sa tiko qo e mai. Na wekaqu, dolava mai nomu mata ni katuba. Father, we pray in the mighty name of Jesus. Au tamata ivalavala ca, Tamaqu. Au dabe i kalawa mai vei kemuni. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on My TV. Ni bula vinaka tale mai na veiwekani, da na tomana tale tiko yani na veitalanoa ena kena iotioti ni wasewase oqo, vata kei turaga na ovisa Malakai. Turaga na ovisa Malakai, ni a wasea tiko mai na bibi ni gole vata mai na yago i Karisito, mai masu vata, ka da vakavinavinaka tiko kina vua na Turaga na porokaramu e biuta tu na Kalou vua na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na matai na nona sureta tiko mai na tabacakacaka vakaovisa me mai vakayagataka na vatavata oqo ena gauna oqo, e. Kena ikarua na nodra sa veisureti tiko vei ira na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito me ra dau mai masu vata vakarua ena dua na macawa. A sureta tiko mai yarua me mai veitomani tiko vata kei ira ena siga Vukelulu kei na siga Vakarauwai. Noni wasea tiko mai na ka ni wasea tiko mai, a dua na ka na kena bolei tiko na mataniyalo, ni rawa ni sa tekivu me yacavu kalawa tiko na ilakolako oqo, me semata vata tiko na ka vakayalo kei na ka vakayago, e. Ko gona sa na bolei na tiko kina na bolebole vei keda na veisoqosoqo lotu vaKarisito, vei ira na kena veiliutaki, na kena vaqaqacotaki mai na tarai cake ni bula vakayalo, baleta ni sema tiko sara ga kei na veiqaravi dau vakayacora tiko na tabacakacaka vakaovisa. Rawa ni dua tiko mada na nomuni veivakadeitaki na tikina oya. Vinaka vakalevu talatala qase. Vaka au sa wasea tiko i liu, e. Na veiqaravi keitou veiqaravi kina na matanitu vata kei na tabacakacaka ni ovisa, veitabana ni matanitu, na NGOs, ya na veiqaravi vakayago. Kena ibalebale, itavi levu e tiko na kena, na veiqaravi vakayalo. Ko qo, na equation qo, rau qo, rau me rau qaravi vakatautauvata. Kevaka ena qaravi tiko ga e dua na yasana, ena warai ni manata tiko. Ena warai tiko ni taucoko sara na veiqaravi. Vakavo kei na qaravi na yasana vakayalo. Io, ena yasana vakayalo sa tiko kina na itavi ni lotu. Ya na vuna keitou veivakauqeti kina vakalevu na veisoqosoqo lotu. Dina mada ni tiko beka so na noda duidui lalai. Na gauna oqo sa levu tiko na lotu, sa da sarava tiko va na social media. Da vakarogoca tiko so na tikina lalai, so tiko kina na duidui. Na neitou kerekere keitou na tabacakacaka, keitou raica ga ni dua ga na noda Kalou, ni dua ga na Yalo Tabu. Kevaka me rawa ni noda platform ya ni noda gole vata mai, baleta dau tukuni tiko vaqo, keda, we are fighting a common battle. Na cakacaka ga ni butobuto. Turaga na ovisa, ni o ni vakamacala tiko, kena ibalebale na kena toso cake tiko na budget e allocate-taki tiko vua na tabacakacaka vakaovisa na veiyabaki. Ia, da raica ni sa toso cake tiko ga na basulawa. Sega wale ga ni o Viti, na veiyasai vuravura. Kena ibalebale sa tiko sara ga kina na bolebole. Na noda liga vata, yalo vata ena ilakolako vinaka oqo. Io, vakabibi oqo talatala qase na gauna mai yaco kina vei keda na leqa ko tarai vuravura oqo, ko na COVID-19, e? Ni da biuta mada ga mai na noda vanua, sa mai levu na biu cakacaka. Sa levu e vakalailaitaki na nodra yawa ni cakacaka. Keitou raica tale ga na tabana ni lawa vaka mai tubu cake kina na iwiliwili ni boso lawa ena noda vanua. Sega ni kena ibalebale ni sa toso cake na boso lawa ko dau yaco tu. Oqo baleta tiko na, ko na restriction e tiko, e? Ko ira dau, ko na curfew dau sula 11. Era qai saravi tosaki tiko ga na 11. Kena ikarua na da kila levu tiko na sasaga levu ni tabacakacaka ni ovisa na kena lai valuti tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Oqo e rua tiko na ka ko mai vakavuna tiko na kena vaka e toso cake vakalailai na iwiliwili ni boso lawa, keitou vakadinadinataka tiko na tabana ni lawa. Io, e sega ni vakuwai kina ko na leqa levu ko tarai keda tiko. Ni da raica tiko vaka e lai toso cake tiko kina na domestic violence, e? Dua na issue dau kauwai sara kina vakalevu na matanitu. Baleta tiko na ko na ka au tukuna na matai ni gauna, na leqa vakailavo. Raica? Leqa vakailavo ya. Sa lai yaco gona kina na bula veibiliraki. Noda veikorokoro da dau kila tu ga ira na ore ni dau rawa ka vinaka, ka mera dau biliraki rawa vakatikitiki. Ia da qai raica tiko na veikorokoro ira sara dau biliraki ya, ko ra dau vakayaco ka tiko na cakacaka ni butobuto oqo. Io. Kena ibalebale ovisa tale ga sega ni vakuwai kina. E sa keitou vakadinadinataka tiko na tabacakacaka ni ovisa ni mai yaco tiko na leqa oqo, mai toso cake kina na iwiliwili ni boso lawa. Vakabibi tiko na domestic violence ya. Mai levu tiko so na butako ya mai yaco tiko. Koya ko tukuni tiko kina na sasaga levu ko tiko ya. Baleta e sega ni noda leqa na leqa vakailavo me vakavuna na leqa ni dua na tamata. Sega. O koya na leqa tiko ya ni yali ga na Kalou. Kevaka e vakatikori vinaka na tamata na Yalo ni Kalou ena dua na tamata, kena ibalebale sega ni dodonu me dua na leqa. Sega ni dodonu kevaka e sega ni lavo me leqa tiko na tamata. Dua na ivosavosa tukuna o Ratu Sukuna, e? Sega ni leqa na tamata ni sega nona ilavo, e leqa na tamata ni sega na wekana. Dina sara. E toro na visa ni o ira sa ra vinakata me ra bula, e? Io. Sa ra vakamuria so na mataqali gaunisala me rawa ga kina ni. Dina taucoko. Qo au vosa tiko vei iratou mai Jitu, au vaka au wasea tiko ya, au se qai, siga Vakaraubuka au lai vakaitavi tiko vei ira na noda ko ra sa, kena vosa vakaperitania, era na involve tiko na prostitution. Vaka na mataka edaidai qo au lai vosa tiko kina vei iratou mai Nausori. Era sa goleva eso na sala ni na ivurevure ni lavo me rawa kina na bula, io e sega ni dodonu tiko vakalawa. Ko na ka tale ga keitou raica ni mai yaco vakalevu. Baleta e levu na tamata sa ra rawata tiko na nodra bula. Keda sa veivosaki tiko na matter of life and death, putting food on the table. Baleta ni sa sega na cakacaka, cava tale e caka? E ca, sa ra qai caka vagona kina o ira na basu lawa lalai ya me rawa kina na bula, io sa basuki tiko kina na lawa. Sa dau bolei sara ga kina na ovisa. Sa na bolei kina na ovisa. E cava? Ni keitou raica tiko ni a basuki tiko na lawa. Io, e sa na qo na vuvale sa bula tiko kina. Ya sa dua na bolebole levu. Saumi tiko na madrai ni mataka lailai, ka siga levu, sa ra lai vuli tiko kina na gone. Io. Ni o raica tiko ya talatala, ya sega vei keitou na kena iwali. Kena iwali tiko na lotu. Tiko na vosa ni Kalou. Io, tiko sara na vosa ni Kalou. Dina sara. Kena ibalebale na toro mada o ira na noda sa ra duri tiko i gaunisala, e? Vaka sa sega ni vakuwai, koya e gone, koya e qase, koya e vakawati, na dredre sa yaco tiko mai qo na noda vuravura, sa vaka sa lai ciqomi tale tiko ni donu na gaunisala ni rawa ilavo, dina mada ni cala tu ni da raica. Ka dina taucoko. Ko na cakacaka qori talatala qase vaka au wasea tiko i liu, na cakacaka ya sa dua na cakacaka makawa. E vaka me da vakatautauvata tiko na kena tekivu ga na tamata ena vuravura oqo, sa tekivu vata mai na cakacaka ya. Kevaka na da rai ena 1000 sa yabaki sa oti na itekitekivu ni bula ni kawa tamata, e rau bula vata tiko mai na cakacaka ni duri gaunisala ko ni tukuna saka tiko ya. Kena ibalebale sa qai vata mai e Viti, sa vakailovi, sa laurai, e tiko sara na kena veta ko ira, vaka au wasea tiko ya, dua na gauna au veiqaravi tiko mai Labasa ena tolu na yabaki, sa tiko dua na vakatagedegede ya ko ra kerea ga e 2 na dola. Me soli ga vei ira e 2 na dola me caka na cakacaka ya. Io, i Suva qo, sa tiko sara ko ira tale na veta i cake. Ko ira na sa cakacaka vinaka, ko ira sara ga na marama ko era rawati ira vinaka tu ena vakatagedegede i cake ya. E tukuni tiko ni rawa ni dua ga na bogi sa 1000 vakacaca. Kena ibalebale da qai raica yani vakatagede tale tu na ka ya. Io sa rawa tiko kina na bula. Ni sa mai cici tiko vaya, dua na kauwai keitou kauwai kina vakalevu na tabacakacaka ni ovisa. Me vaka na drugs, vaka qo na prostitution. E tiko gona o ira na volia tiko na cakacaka. Tiko gona o ira na vakayagataka tiko na veiqaravi. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka na vuku ni gauna eda vauci tiko kina. Da vakavinavinaka vakalevu sara vua na turaga ni ovisa Malakai Raceva, ni ra solia tu na nodra gauna me ra mai bologoci keda tiko ena veika tabana vakalawa eso eratou veiqaravi tiko kina na tabana ni community policing, ka acting deputy director tiko kina na wekada mai noda vulagi tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. Ke me bale, da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou, da vakavinavinakataka tiko kina na acting commissioner ni ovisa, da vakavinavinakataka tiko kina na management ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, sega ni guilecava na turaga na director, Mr Stanley Simpson. Ka sega ni guilecava na qase levu ni Wesele, soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, na kena vakadonui tiko me ratou sureti mai na tabacakacaka vakaovisa, me mai dua tiko na program oqo, vakatokai tiko na Veivakararamataki, me rawa sara ga kina ni kau yani ki na noda loma ni vale na tabana ni veiqaravi eratou qarava tiko kina na tabacakacaka vakaovisa oqo vei iko vata kei au. Koya gona, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Me yacova na gauna vata oqo na macawa mai oqo, nuitaka ni da na veitalanoataka tiko yani, nuitaka ni da na lai dabe vakamatavuvale, da veitalanoataka na kena bibi vei keda ni tiko na noda itavi. Sega wale ga na nodratou na ovisa, tiko na nomu itavi kei na noqu itavi, na kena maroroi na lawa ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei vakacegu toka mada.